en aviones, en balsas, en canoas o a brazo limpio. En las espesas selvas y en los grandes ríos, mi alma nada desnuda e invisible. Río Surinam, camino largo, turbio, hacia las rojas tierras de bauxita, donde hacen su pesca milagrosa los últimos negreros, los últimos tratantes. Dios nos oiga, los últimos señores de colonias. Río Branco que desciende al lado del Río Negro y las aguas no se mezclan. Desciendes entre viejísimas tribus de seres desnudos, hijos de esa América no descubierta todavía, sin nombre, pero ya descuartizada por extrañas fuerzas. Río Amazonas, mar interior, sembrado de troncos llenos de parásitas. Río Capibaribe, tu cuerpo sube la sal del mar y ese oleaje que llega embravecido hasta la selva donde están tus clarísimas raíces. Río San Francisco, que te vas rezando líquidas oraciones humorosas al pie de ese sólido espinazo, hasta los arrecifes, murallas y castillos por la guerra de los oleajes arruinados, llenos tus agujeros de población innumerable. Río Paraná, espejo de arboledas que va sin prisa hasta ese mar de plata, con reflejos de luces de ciudades que en tus profundidades bailan tangos y milongas soberbias y abismales. Entre esclavo de la pluma y vagabundo, especie de juglar y de goliardo, y de pobre pirata recorriendo las islas del viento y sotavento, entre huracanes y noches estrelladas, entre faquires, pagodas y caimanes. Pariendo cuentos, desgranando versos, te he azotado vida, te he perdido, y en cada recodo te he encontrado, te he escupido y luego te he besado, de los pies hasta la turbia insólita cabeza. Seguimos con el poema El Medio. Dice el Yatrín que su hijo Nicolás considera que la ciudad donde más llueve con sol es Cali. Ah.
porque doy tantas vueltas. Algo de luz en la poesía de Enrique. Vamos a los barcos de Flandes.
melodía fogosa con referencia del mar.